Dyma ni'r Eboles sydd yn y safle gyntaf ar hyn o bryd yn yr adran A y Merlod Mynydd Cymreig. Ac Tracy Jones unwaith eto wedi dod i'r brig nant fforchog Blue Taffeta. Ac dyma ni'r beirniad dyn ni'n gweld yn y di ar gwein yn edrych yn hynod a smart Dora Jones-Evans, brydfa Islin, ger traws fynydd. Ac yn cadw cwmni i fi yn ystod y dosbarth yma, mae gŵr Dora Iowan, wel, dyn ni'n cadw llygau craff yn ein dydyn ni. Yndyn, da ni'n gallu dilyn lle mae'n mynd. Mae'n lot o help iddo ni, dwi'n meddwl. Wel, mae'r Eboles sy'n gyda ni fan hyn a ffrant ar dderchog yr un does. Ynddi, mae'n ffitio mewn i'r bocs yn dda iawn, chwarae teg. A mae'n deipyn fetsen ni weld adre ar y ffridd efo ni. Mae Tracy wedi dod ar ein iawn o ddeithannu, 100%. Wel, wrth gwrs, mae Tracy wedi bod yn llwyddiannus yn enillodd i'r dosbarth i Ebolesi yn gynharach, ac mae dipyn i fynd ar y dosbarth yma'n tybed a fyddi'n gallu mynd ar dwbl mewn ffordd. Gawn ni weld. Be sydd yn dy farn di, Iowan? Be sydd yn tynnu llygad Dora at yr Eboles yma? Mae'n ffili, fel o'n i'n gweud, mae just y teipyn sy'n gweld adre. Mae'r ffrant arni, mae'na ben reit clws arni, mae'na wylod bach neis, a mae'n mynd yn dda iawn efo'i. Mae'n ffili sydd isio mynd, gallu gweud bod i wrth i bodd yn y ring yma. Ond dyma ni i'r ail Eboles. Enid Rhys, Friars Dreamworld. Dyma'r Friars King of Heart, ac allan o Friars Last Dream, wrth gwrs wedi cael ei magu gen Sian Morris o Capel Bangor. Hefyd yn patrwm o Eboles fysa Dora yn magu a cadw? Yndi, mae'r tair cyntaf wneud set bach go lew yma, chwarae teg. Maen nhw yn ffilys beth ti weld Dora yn mynd am. Maen nhw'n ffilys cywir, gwylod bach neis a ffryntiau bach neis arnyn nhw. Diddorol gweld siwr eithi gymaru'r un sy'n gyntaf nawr. Wel, mae Dora, mae'na gwyneb bod hi'n canolbwyntio. Mae'n cael gweld yr Eboles yma yn cerdded i ffwr. Eisiau sicrhau bod hi'n symud yn gywir ac dyma ni dan berchnogaeth Marie Williams o Landinam ger Llanidloes. Dyma mab Marie Ryan Davies yn dangos. Cwm Brooke Chanel wrth y march Crumpel Sebastian, gyllen offlaid yn Calon Fach. Eboles sydd wedi bod allan yn dangos dipyn nhw dros yn ystod y flwyddyn. A hon, dipyn o maint hefyd a sgôp iddi? Oes, mae yna lot o sgôp iddi. Mae'n, nawr o gweld i allan o'n blaenau ni, mae dipyn o fwy na'r un sy'n ail. Ond wedyn mae'n ffili eto sy'n mynd i ticio'r 2 bwlch o mynd angyfrwydd neu mewn llaw. Wel, Dora y beirniad yn cael golwg drosti, cael gweld i'n cerdded i ffwr. Yn cerdded yn rhwydd, Iwan? Yndi, mae'r llwchli mae dan draed yn gallu bod yn rhywbeth sydd yn neud nhw symud yn hollol wahanol, ond does am llawer yn cymryd iddo fo, ond gobeithio wneith i Sioe bach nawr. Ddim wedi setlo, ond yn dechrau mynd rwan. Ac yn ni arddangosiad unigol, mi symudodd yr Eboles yma yn dda iawn, a dyma hi yn ymlacio i fynd erbyn hyn. So, llongyfechadau da iawn, Ryan, i cadw pen, ac nid yn siŵr bod yr Eboles yn symud allan. Wel, dyma'r Ebolesi sydd dan sylw'r beirniad Dora Jones-Evans, brydfa Islin, ac ddawn ni nôl i weld pwy fydd yn mynd ar y rhosglymau. Pwy fydd yn cael y rhiban goch yma yn y dosbarth Eboles blwydd ym Mhabell y Ceffylau.
Y ffili bach yn wahanol mewn teip, ond digon o asgwrn iddi hefyd yn does? Oes. Cymreigydd iawn. Dyna di'r peth yn credu. Mae yna lot o Gymreigtog amdani, ond mae'r menig i ffwrdd. Ond dyma hi wedi penderfynu. Ac yn y safle gyntaf, mae Tracy Jones, Nant Fforchog Blue Taffeta. Wel, am ffair a hanner i Tracy a Brydfa Nant Fforchog. Wel, llongyfarchiadau mawr i Tracy Jones a Nant Fforchog Blue Taffeta wedi cael ffair a hanner yn ennill y dosbarth i Eboles blwydd ar ôl ennill y dosbarth i'r Eboles yn gynharach. Wel, yr ail safle wedyn yn mynd i penial. Secret Lady wedi cael ei symud fyny o'r bedwerydd i'r ail safle. Ac yn drydydd, Enid Rhys, gyda Friars Dream World. So, da iawn iddyn nhw. A Cwmbrook Chanel yn fan yn gornel y shot oedd yn bedwerydd. Wel, am dosbarth a hanner da iawn i bob un ohonyn nhw. I didn't expect to win any. Well, Tracy, what a day you're having. That's the second red rosette here at the Winter Fair. I can't believe it. It's like a dream come true. I've been trying for so many years at this show, and all I've had so far is a third. To have 2 firsts today, I can't believe it. Well, the fillies look exceptionally well, and they're related as well. Yes, they're both by Ramos, and they both got the same grandsire as well. Oh, well, massive congratulations. You've got a bit of running to do again now, so you've got a bit of extra help to come in for the championship? Hopefully, yes, I've got help at hand. So well, fingers crossed. Llongyfarchiadau and good luck. Thank you very much. Thank you. Llongyfarchiadau enfawr i Tracy Jones o Brydfa Nant Fforchog o Sir Gar. Dyma'r ail rifan goch iddi ennill yn y ffair yma, ond y tro yma gyda Nant Fforchog Blue Taffeta yn ennill y dosbarth i Eboles blwydd yn yr adran A.